Halo kawan-kawan, selamat datang kembali di Mas Koko Channel. Di video kali ini aku mau cek sound ya, planar yang kemarin aku buat ya. Ini aku mau cek sound pakai line array ya, line array miniatur. Dan ini untuk powernya ya, powernya aku menggunakan PAM 8403 ya, menggunakan baterai ya satu. Ini buat menghandle dua ini ya, dua line array ini ya. Dan yang bawah ini aku pakai ini ya, powernya di bawah ya. Nah itu ya, pakai TPA 3118 dan itu pakai SMES yang 19 volt 3 ampere lebih. Dan ini aku menggunakan tune control buat yang bawah ya. Tone counternya buat ini, bukan buat ini. Oke, langsung saja kita cek soundkan saja. Sebelum lanjut videonya, jangan lupa klik subscribe-nya dan nyalakan lonceng notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini.